Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, selamat lemai menyadi sama begulai kitai menyadi au. Haa, ba tusun ke 22 Ensera Keling Ngayau Raja Naga Tasik tu menyadi. Nya alai diatu bala Keling udah datai ba endur tudah Raja Ribai. Lebuh Keling ke datai menyadi dia iya merati ke tudah Raja Ribai gali telentang. Dia mih iya berati ke mega bala bukai rayat Raja Ribai ke berapa iku aja ke enggau iya ba meligai nya dia. Nya meh tudah Keling lalu mansang. Iya lalu madah kediri empu aku tu aya pia ku jaku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Datai ari menua kitai di Panggau Libau. Nya alai menyadi maya nya mega meda Keling ke datai lantang mega ati tudah Raja Ribai. Apu nama lama amat kitai gat nadai datai ngesah. Peda di menua kami tu tasah amat menua tu igat di ga meda. Ika ti ku aya laban kami sigi tejauh pejalai di ga nemu ukai semak-semak menua kitai. Tak nasit bendar aku ninga terantang tawak di suba aya tawak ke debai ri menua Panggau. Nya alai ku ke ngelala munyi tawak nya sigi nemu di bisi penusah. Pia ke tudah Keling. Udah nya mega menyadi tudah Ribai lalu meratika orang ke sepiak iya. Tu sapa tu Digat? Di nemu mah aku berita nama laban seduai di empai ada ku mupuk ninggal ke menua. Pia ke tudah Raja Ribai menyadi madah ngagai Keling. Sekumbang ke udah beserara ari menua Panggau Libau, Raja Ribai enda kala agi nemu berita sida da menua nya. Semak mansang semak tudah kemping padi, bujang belimbing besi sempa jawa setangga tali. Aya, tu aku aya. Aku manak tuai nyemuring gading bujang semping padi. Tang aku aya sigi enda kala dipeda di laban aku kada udah nya lalu parai lulus. Aku mega diau di menua Sebayan begulai enggau niang apai. Kebuah aku ke enggau kitu kaya laban aku sigi ulih ngenatai kediri empu ba menua kitai di Panggau Libau. Taja pan aku udah parai tang nitihka semaya aku ulih datai nemuai sangkai ngagai bala. Aku mega ulih ngabas kaban belayan nitihka danji ba pengidup ba pemarai aku. Nya meh kebuah aku ulih datai kediri empu ditu aya. Engka denda nemu enda kala ninga berita aku. Lalu siku tu aya. Tu meh Raja Langit ke disebut orang Keling Langit. Iya mega bala kitai aya. Laban iya udah bebakih udah besumpah ba menyadi enggau kami duai sekumbang ke begulai. Nya alai menyadi tudah kemping padi enggau keling lalu megai jari aya seduai iya ribai. Maya nya mega ribai lalu ngelabuh ka ai mata diri empu menyadi ngingat ke pekara lama ke udah nyadi dalam pengidup Raja Ribai. Dia iya lalu bejaku munyi tu ngagai seduai dua nya menyadi enggau ai mata diri empu enggau penyinu mega. Anak aku Keling Rasi Nading enggau Kemping Padi. Apai kita parai suba aku enda meda igat. Taja iya madi darah segetah enggau aku. Maya nya engka ati aku ransi, engka ati aku begedi. Nya ke ngasuh aku mindah jauh ninggalka menua kitai da Panggau Libau. Maya nya mega suba igat. Semua runding nadai betul magang-magang-magang. Mayuh mega orang madah ke aku bemunsuh enggau Jemuring Gading. Kebatang endar penyerara nya suba igat. Sigi bisi kebuah. Tang nadai mun semampai umur aku ka bemunsuh nyentuk ke kita bala anak. Biar meh utai nya naka tubuh kami ke tuai. Tang ba tubuh kita ke anak anang ngemai laya nya. Nya alai aku meri pengaga ati igat ketegal di mega keling gerasi nading. Sigi patut di nyadi ketuai ba menua kitai di Panggau Libau sepengudah niang apai di nadai. Nuan menyadi kechuan ke teladan enda bemunsuh enggau orang ke endang enda bemunsuh enggau di igat. Di mega nyaga nyaga pendiau nyaga pengidup. Nyaga keresa kitai di Panggau Libau. Nama nuan mega tampak bebendang igat keling gerasi rading bujang berani kempang. Nuan nyaga kaul diri sebilik, kaul semua pekara. Nya alai enda aku sempat madah ke utai ke baka tu igat ngagai niang apai kita laban aku enda meda pemarai. Niang apai kita. Tu mutai ke nyadi enti kitai pechah belah diri sebilik diri diri menyadi. Mayuh pekara enda ulih temu. Tu mih gat utai ke nyadi ba pengidup kami menyadi semudah kami pechah belah. Ngarap ke kita ke dudi anang pechah belah dalam rumah tangga dalam ruang bilik. Laban utai tu ulih ngerampit anak telesak kedudi hari. Nya alai igat penatai nuan besai amat dalam pengidup aku ke sehari tu. Taja pen igat aku enda meda kita ada, tang ati aku taja jauh ari tasik besai igat. Ati aku semampai ngenang menua Panggau Libau ke dikesayau ka aku ari suba. Pia mega kita peturun bansa Iban. Sigi dikingat ke belama ikan. Nya meh jaku Raja Ribai. Ngelawa Keling Rasin Ading Bujang Berani Kempang. Sayau meh menyadi Jemuring Gading udah nadai ninggal ke sida nya menyanak. Ngambi ke ninga jaku Raja Ribai empu menyadi iya. Ba genteran jerita tuai menyadi bala orang tu ngemai pemai diri empu mindah ninggalka pangan diri empu. Pia mega ba genteran ensera mayuh chara penengkebang madah ke laya sida tu. Tang ba karya ku menyadi Richard Tias anak Changgan tu medanji Panggau Libau aku endang sikang ngempung bala sida tu ngambika dikenang Ngambi pekingat utai ke manah, lalu utai ke enda manah nyadika pelasar, nyadika teladan dalam pengidup kitai. Kaul sigi amat dalam pengidup. Bekeni-bekeni kitai turis jari menyadi nya darah apai enggau indai di ke ngada ke di ngandung ke di. Turis mega menyadi jari menyadi nuan ke bukai. Nya mega darah nuan dia. Bekeni-bekeni di belaya menyadi palik mega ngagai mua menyadi nuan taja enda sebaka. Tang simbang gamal bisi entang pejalai seduai di sama. Tu metangkan ajar ke ka debai aku dalam pengidup danji Panggau Libau. Bepusin kulu bepusin kili. Sigi nadai orang bukai tusah senang. Sigi diri sebilik. Jaku nuan muai, ati nuan muai. Tang tirih pantis. Nyentuk ke nuan parai menyadi nuan sigi anak anu, sigi anak anu pia ko jaku orang madah ke nama apai enggau indai kitai. Nya utai enda lah buai. Ngenang ke pengidup dalam genteran jerita tuai bala sida Jemuring Gading menyadi. Sida iya bepun ari Jemuring Gading udah nya Apai Sabit Bekait Raja Ribai. Udah nya menyadi Sang Gima, apai Laja. Udah nya mega menyadi Senteba, apai Pungga. Sentebai nya meh apai Sempurai tauka Bungai Nuing. Sida tu endang segi diri menyadi. Ke dikingat ke orang ke tuai-tuai suba nyentuk ke tubuh kitai ke diatu. Nya alai kingat ke tu bala anak telesak uchu ichit aku ke dudi ila ke ninga ensera tu. Ngambi ke kita enda saru enda kaju dalam kita ngingat ke genteran pengingat orang ke tuai suba jerita lama. Taja pun tu semina dalam ensera tang aku naka ulih ngait ke utai nya menyadi bala anak uchu ichit telesak aku ke dudi hari. Enggau pekara ke patut mega dipadahka aku ba ensera tu. Ngambika ensera tu seruran idup dikingatka kita belama-lama iya. Taja pan utai tu bisi digaga ditengkebang kena ngemanahka iya, tang ba entang utai ke betul, kitai ngena chara ke betul. Nya alai menyadi, sepengudah tudah ribai madahka semua utai ke kala disimpan iya dalam ati, kena kala ulih dipadahka iya ngelama tu betemu mua enggau Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Iya berasai lantang ati. Udah nya mega menyadi, dia lalu Keling lalu nanya iya, Aya, endi bala bukai daya? Kengka tu aja kita ke agi idup aya pia ko jaku. Laban pusin palik kiba kanan menyadi semina sida ke ba bilik nya aja meh. Ke bedau tinggal bediri degi kenyu kurus puchat kelat nadai utai ke dempa mega menyadi. Ai mega ambis. Keling lalu ngajih ke semua utai nya bisi magang. Nyadi aya kelemu tulang tadi mega dajih ke Keling menyadi lalu mulai gerai baka selama. Udah nya baru Raja Ribai nyaut tudah Keling. Ukai nadai gat bisi. Kami bisi tang enda semua dengkah kami ba atas tu. Ba tengah-tengah menua tu igat bisi sigi baka bukit lalu ba baruh nya bisi lubang tanah. Semua rayat aku ditepu aku magang ba baruh lubang tanah nya ngidup kediri. Ngambi ke sida enda ulih peda pendiau Raja Naga Tasik. Nya alai din meh sida iya enda pansut semina orang ke ngiga pemakai aja ke ulih pansut. Nyentuk ka aku empu igat. Enda nguna pemakai sepeneka ati aku. Tang aku kasih ke bala rayat aku. Nya alai ditu nadai pemakai biar aku parai mati. Tang bala rayat aku enda tau nadai pemakai. Laban mayuh anak mit, mayuh orang ke tuai, mayuh orang ke sakit mega ukai semina gerai. Din lu igat. Nyin. Ba baruh bukit nyin. Pia ke tudah Raja Ribai menyadi. Iya lalu angkat nunjukka bukit nya ngagai tudah Keling. Sigi amat nya meh tudah Keling lalu berati ke menyadi ada terupung Keling ngena ati ngena penemu iya. Baru iya meda ba baruh tanah nyin. Mayuh amat bala rayat Raja Ribai menyadi tak siti nengeri dipeda iya debaruh din. Bisi nya sakit, bisi nya tusah. Debaruh nyin ulih dipeda iya ngena ati magang menyadi iya lalu enggam jari keling langit ngasuh meda sama ngena ati mega menyadi apu sinu amat seduai meda pia mega kemping padi ulih berati ke semua utai. Au enda ngawa nya iya enti sida sigi amat bisi din. Laban kami ke berati ke itu ke tadi tan nadai. Nadai orang kumbai ke tak parai magang. Ih semua ke parai sigi parai gat mayuh agi ke parai mimit kami ke idup tu. Bala ke indu-indu mega mayuh retaban ke Raja Naga. Depasung sida iya mega retaban mulai ke terimpu ngagai puak lubuk tasik tengah-tengah menua. Pia ke tudah Raja Ribai. Nyadi aku tu nadai daya igat. Mayuh utai patut dikena aku. Tang semina kita ari menua Panggau Libau aja ulih ngesah dalam pengingat dalam penemu aku ke ngembuan penemu ke tinggi ari orang bukai mega enda alah aku kediri. Enti aku ulih bala rayat aku enda ulih napi. Nya alai enggai enda minta saup kita. Pia ku tudah Raja Ribai madah ngagai Keling. Nya alai menyadi, leka kitai dulu sentang Keling ke berandau enggau tudah Raja Ribai kitai ngenang sida uncha enggau unching menyadi ke ditinggal ke Keling enggau Kemping Padi ba entang sida iya ke beserara nya tadi dah. Lama sida nya menyadi ni nganti tudah Keling ke bekangau. Tudah uncha enggau unching, Junau, Pengulu Nyimbang, anak antu Runyam. Sida nya tadi. Ooh, raya pengelama sida apai tu pia ku jaku tubuh lima sida nya menyadi. Tang enti baka nya kitai ulih bejalai. Laban apai udah madah kitai tau berati ke utai. Pia ku tudah Uncha bejaku ngagai bala menyadi iya nya. Dia Dana Entu Runyam lalu bejaku mega. Aaa enti bejalai kini tunga kitai neh. Kitu sida apai tadi ke atas kili kia ka nyadi kitai tu tadi tu kitu jalai anang ngasuh sama ambi enda sebaka kitai berati ke utai ambi ke serap utai dipeda. Pia ku tudah Uncha. Apu kati ti apai ngiga kita eh nadai anang irau ka apai ngiga ulih bejako ngena ati. Kami ulih berandau. Pia ku tudah Uncha. Nya alai mupuk sida tubuh lima menyadi nguji meling menua nya. Ada depusin sida begadai gadai gadai. Depusin sida ga menyadi. Lama agi kili agi lama agi kili agi sida ninggal ke endur nya. Udah nya datai sida tadi ba entang pasir mega menyadi nyu bepasir au nyu bepantai utai nya dia tadi menyadi laban endang taba menua tasik ni enda pulau Raja Ribai. Nya meh tudah Junau semalau lemai menyadi tadal belanda tudah Junau nikal baru napat ke bala aka iya. Aka pia ku jaku. Aku meda tasik sepiak nyentap gumbang aka nyelai amat. Nyin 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 perati ke diaka. Enda nemu nama nyetap gumbang raya amat nya ngudu nya pia ku jaku. Nya meh sida bukai tadi menyadi terlalu nguji mega merati ke nya. Ada lulu belalai sida menyadi enda nemu nama te nyu beribut. Degasak ke tasik ke balat amat gumbang. Nya alai lebuh sida ke belalai menyadi nya meh sida beratika baka perau layar siti mansang ngagai menua Raja Ribai. Apu adik. Tu tentu tu ukai bala aki kitai Raja Ribai. Nya iya belayar ari tengah tasik kitu. Tentu nya munsuh ka napat ke sida baru tauka ngiga utai kitu. Bah. Kitai tubuh lima tan ke endur tu. Ti amat munsuh kitai nguji nadai nyadi ke penanggul pia ku tudah uncha menyadi. Nya alai lama agi kapal ke dipeda sida majak semak lama agi semak agi menyadi. Endang sigi amat kapal nya enda belabuh ba entang pengkalan tudah Raja Ribai. Baka ke belalai endur kapal nya menyadi ngenama kediri empu ngagai endur nya. Lebuh tudah Uncha Unching Junau anak Raja Runyam enggau Pengulu Nyimbang ke beratika semua utai menyadi. Iya menyudah bisi ke bepuluh depa agih endur tudah kapal nya nyangkai kediri empu enda tak lalu sangkai da tebing. Agi bisi ai kira ke naka. Dada meh menyadi bala orang nya ke dipeda ngemansut kediri empu ari kapal nerejun kediri. Nya meh tudah Uncha menyadi bisi meda tubuh sepuluh iku ke dikira terejun ari kapal nya kenu ku jerita. Nya tudah Uncha lalu madah ngagai bala menyadi ke bukai tudah tubuh lima. Nya meh utai ke nanti kitai. Kitai nguji dulu. Kitai nguji betundi enggau sida tubuh sepuluh nya. Enti tak ulih tundi gagai kitai nadai ngawa. Tu meh kena kitai nyukat dulu. Pia ku jaku, Ih anang baka nya madahka sida apai. Ninga munyi nya menyadi nya meh tudah Uncha lalu bejaku enggau Keling ngena tali ati. Apai. Bisi munsuh apai. Mua ari ili. Munsuh nya ngena kapal layar. Tang kami sigi udah ditu. Kami tubuh lima udah napat ke nya ditu. Nasit amat dipeda. Nasit kami tu bejalai meling endur pia ku tudah Unching Uncha bejaku enggau Keling. Ninga munyi nya nya tudah Keling lalu bejaku ngagai terus Uncha. Igat tan ke menua. Enti amat sida nya bisi mansang enti mayuh madah ambi ku ngesah. Enda apai enda mayuh sepuluh iku nurun. Oh sepuluh iku ni buh padah ke igat pumpung. Sida ngaga menua aki di Beketu. Ambi igat tanggung selit ba ngeli ketinga jera sida iya ka ngereja ke aki di Beketu. Pai nemu kitai ari menua Panggau. Pia ke tudah Keling menyadi laban segi tai angat ati. Nya. Nya alai naka tu mah ku leka kita dulu menyadi au ba tusun ke siti tu nganti kitai nyambung ninga bala sida uncha unjing ku menyadi deka nyatup bala Raja Naga tu. Au nya alai mupuk dulu ku menyadi terima kasih.